C'hwec'h a Genver 1919, ma vo deit. Bet em eus bet dec'h an amanenn hag ul lizher ag an 29. Trugarez. Ne oan ket klañv na skuizh an deiz ma 'm eus skrivet ma lizherioù deoc'h, pas muioc'h eget an ordinaer. N'oar, dre forzh derc'hel e c'hall meur a eur get an den. Setu poar vloaz hanter o soufrañ. Hag e lakaomp ma nec'h holl ha ma volonte da zerc'hel sonn. Dalc'het em eus. Met bremañ, ha pa 'd achiv ar brezel, bremañ ma tistenn ma nec'hennoù en nebeudioù, bremañ ha pa welan fin ar vuhez-mañ é tonet ne faot ket bout souezhet ma oan on. Èl-se e arriv bepred ha pa vez bepred den an traoù. Betek àrlane ma soñje am behe gellet en-dro adkrog er vuhez a-la-gent. Me 'gred en dehe bet gellet ma spered kaout muioc'h a beoc'h ha pa n'em behe ket bet 'met arriv er gêr ha kemer al lec'h lesket goulle din e deroù ar brezel. Ha nebeudioù ma'm behe arre en em gustumet doc'h rac'h an traoù a oa en-dro din ha ma'm behe bet èl-se gorteiñ d'ar marv. Peogwir emañ atav torret ma buhez èl kaniñ holl soudarded am oed. Met bremañ n'en deus ket an dra-se. N'em eus ket lec'h ebet evit achu ma buhez rak ne faot ket soñjal bevañ er pezh a chom ag an dachenn. An argant a c'hellimp kaout evit ur lodenn kemeret ne c'hell ket bout a-walc'h evit bevañ ha desav ar bugale. Ret e vo da gentañ soñjal gober un dra bennak. Hag ar soñj-se e vo retagn da zaou-ugent vloaz bout èl da dregont e soñjal e-men monet ha petra gober, ar soñj-se ma spont. Aferioù an douar a zo rac'h e darn hag a vo retagn en em soursi anezhe. Piv hepken en em soursio? Hag an dra-se ma spont. Ne vent ket arriv mat er gêr ma vo ma zud e klask ma lakaat d'ober un dra, d'en em soursial hag un arall. Ha me hag a garehe kaout peoc'h, peoc'h, peoc'h. Ha ne gomzan ket ag al levrioù, ar marwañs e-mesk ar re a garan rak ma lodenn a zo hañval aze doc'h re ar re arall. Ha pa ouiec'h pegement a zober hon eus a beoc'h ni soudarded. Goulennet gant Job petra 'ray ar muiañ a blijadur dezhañ àr-lerc'h ma vo er gêr. N'en deus ket hep dañjer e chom ar spered e-pad poar blez berped stennet, berped e tifi doc'h ar marv, berped e soublañ dindan lezennoù diot, berped e sentañ da dud na venn ket goprat èl bugulion saout. Hag ar re, Elon, hag en doe a-hend-arall ur vuhez speredel, ar re a glaske er vuhez servij ur gwir, sellet doc'h ur brav, a zo chomet poar vloaz hanter e tevañ, e kousket e-tal tud hag a zo hañvaloc'h doc'h loened eget doc'h tud. Tud ha ne gomzont 'met a loustri ha tro an deiz, hag a zo o albac'henn get ar gaou penn-da-benn. Rac'h an traoù-se a verv ar speredoù gwellañ. Ha lâret e vo retegn oc'hpenn lenn levrioù ha klevet tud hag a veulo ar brezel, un traoù burzhudus gwraet e-pad ar brezel, un dud souezhus e oe soudarded ar brezel. Ha pa ouian emañ gaouier rac'h an traoù-se. Oh, ne gouezan ket din dizañspoer. Met Ma 'm eus kavet nec'h da zerc'hel e-pad poar bloaz hanter brezel, ne gredan ket e kavin nec'h a-walc'h da zerc'hel get kement a galon d'ur sousioù am behe karet a-greiz kalon, pas kavet am hent just en deiz àr-lerc'h ma vin dizoudardet. Met ne servij ket din en em glemm. Ret e vo din lonkañ an dramm-se el ma ne bec'hetain bout soudard indespetañ. Bout soudard da bemp vloaz ha 30, goude bout graet pemp vloaz e pas bout soudard e-pad tri bloaz. E-pad ma oa re yaouankoc'h evidin, tud hep familh, astennet àr an trec'h a-raok d'o brec'h. Ma ray mem ar pezh a c'hellain, aveit na souro ket ar ma spered ar soñjoù du, met aon am eus. Aon 'm eus bet krog ar marv, met kustumet e oan dre forzh an Ankoù e tremen e-talon. Bremañ eh on digustum doc'h ar vuhez hag ar vuhez ma spont. Ha goust ebet da vrezelat doc'hti n'em eus ket. Goust ebet. Pedet evidon ha ne gollit ket ho kalon mar gellit. Marse taloc'h n'em bo ket kement a aon. A galon e talc'hoc'h ha pep a vod deoc'h ho-pemp, Loeiz Thu.